أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E kom dabitid, nou koumans par demann Allah subhanahu wa ta'ala pou protez nou kont sa maladi la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala geri nou bann malad. Answit, frer an islam, ser an islam, enn kiksoz ki tre inportan. Parmi bann pli gran pese, parmi bann pese ki pli grav, se koz konsernan din Allah subhanahu wa ta'ala san okenn konesans. Mem seki nou pe dir la, li vre, mem seki nou pe dir la, ena dan Koran ek Hadith, me selman si nou dir li san ki nou ti kone si pa ena sa dan Koran ek Hadith, nou dir Allah pe dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, dan Lislam li koumsa, alor sa se enn pese ki bien, bien grav. Mintnan, pli grav ki sa ankor, falsifie bann ayat Koran, falsifie parol Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pou vinn dir lor Allah, pou vinn dir lor Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seki Allah pa'nn dir, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir. E enn de bann fason ki bann dimoun zot fer sa pese la, seki zot forward tou mesaz ki zot gagne atraver bann rezo sosial. Sirtou ena bann mesaz ki dir alafin, selwi ki pa anvway sa 10 dimoun, apre 10 zour pou ariv li tel zafer, ena dimoun li pa'nn fer sa, so papa inn mor, lot la inn fer sa, li gagn, enn dimoun vinn kit 20 milion roupi pou li lakaz kot li. Tousala se bann mansonz lor din Allah subhanahu wa ta'ala. E la, dan lepok ki nou ete, etan done ki petet dimoun ena boukou letan, dimoun inn tom dan enn sitiasion de panik, dimoun pe per, alor nou trouv ankor bann mansonz ki pe deroule lor din Allah subhanahu wa ta'ala. Enn parmi ladan, se ki sipozeman dan Soura Al-Muddathir, Allah subhanahu wa ta'ala inn koz, inn prevenir, inn averti dimoun kont coronavirus. Alor, se enn mansonz. Pou nou, enn ayat Koran oubien enn hadith di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pa kapav konpran li dan enn fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn konpran. Nou pa kapav interpret li dan enn fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, oubien bann sahaba, zot pa'nn interpret li dan sa fason la. Oubien dan enn fason ki kontradiktwar avek fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba finn interpret li. Par exanp, dan Soura Al-Muddathir, Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan lanfer, e Allah subhanahu wa ta'ala fer kone ki dan lanfer, Allah finn met 19 anz pou vey lanfer. 19 anz. Alor, ena bann dimoun, zot interpret sa 19 la koumsi dire COVID-19. عليها تسعة عشر, dan non la ena le sif 19. Donk, se enn fos interpretasion, se enn mansonz lor Koran, lor Soura Al-Muddathir, lor din Allah subhanahu wa ta'ala, e bann ki pe kontign propaz sa, zot pe kontign perpetie sa mansonz la. Sa enn zafer. Deziem zafer, se nou trouv ena bann mesaz ki pe sirkile lor tel ler tou dimoun dimann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ansam atraver lemond, oubien tel zour nou pou gard enn roza, tou dimoun ansam pou gard sa roza la, pou soulaz nou kont coronavirus. Parmi bann kiksoz ki bid'a dan din, se ki nou fixe enn letan pou fer enn ibadat spesifik, alor ki Allah subhanahu wa ta'ala oubien le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fixe sa letan la. Ena ibadat ki Lislam finn fixe enn period letan pou fer li. Par exanp, roza sunna dan lindi e dan zedi. Allah finn fixe zour lindi, zour zedi pou gard roza. Ena ibadat ki Allah pa'nn fixe okenn letan. Mem roza la mem. Enn dimoun gagn drwa gard roza nafil dan merkredi, par exanp. Li gagn drwa gard roza nafil dan mardi, par exanp. Li gagn drwa garde. Me Enn roze spesial ki fer, ki zour, enn zour spesifik akoz sannla la, akoz korona, sannla la, li pa permisib. Ler pou demann dua. Ena bann ler ki Allah inn fer kone, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer kone ki sa ler la dua aksepte. Par exanp, zour vandredi, ant Asar ek Maghrib. Sa ler la, dua aksepte. Me fixe enn ler apart sa. Pou enn ler spesial, tou dimoun asiz dan lakaz, demann dua kont korona, sannla la, li vinn bida. Wi, nou demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala dan ler ki nou anvi, dan bann ler ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer kone ki dua aksepte, nou ankouraz dimoun pou demann dua dan sa bann ler la, oubien an zeneral, pou Allah soulaz nou kont sa maladi la, pou Allah Ta'ala desann so fasilite lor nou, pou Allah geri nou, pou Allah protez nou, me selman nou pa fixe enn rezon spesifik oubien ler spesifik, tou dimoun ansam asize, sannla la, li pa bon. Trwaziem kiksoz, konsernan namaz Jummah dan masjid. Konsernan namaz Jummah dan masjid, e ena bann dimoun panse ki si, la ena de Jummah ki nou pa'nn reysi fer dan masjid, lot semenn fer trwaziem vandredi, si trwaziem vandredi, trwa vandredi aswiv, nou pa fer Jummah dan masjid, nou vinn kafir. E sa baze lor sertin bann hadith, par exanp, enn hadith ki trouv dan Muslim, kot Abu Hurairah, Ibn Umar radiyallahu anhu, zot dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعات أو ليختمن الله على قلوبهم ثم ليكونن من الغافلين." Ki enn group dimoun arete kit Jummah, sinon Allah subhanahu wa ta'ala pou met sele lor zot leker e zot pou vinn parmi bann ghafilin, bann ki dan ghaflat, bann ki insousian. Dan lot hadith ankor ki trouv dan Tirmidhi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "من ترك الجمعة ثلاث مرات تهاونا بها طبع الله على قلبه." Selwi ki kit trwa Jummah, selwi ki kit trwa Jummah, تهاونا بها, neglizans, par neglizans, Allah subhanahu wa ta'ala met sele lor zot leker. Alor la, seki inportan pou nou kone de kiksoz. Premierman, ki vedir Allah Ta'ala met sele lor zot leker? Dezieman, kan eski Allah met sele lor leker sa bann dimoun ki kit Jummah la? Kouma inn raporte dan sa hadith ki trouv dan Tirmidhi, oubien dan lot hadith ankor ki trouv dan Musnad at-Tayalisi, oubien enn lot hadith ankor ki trouv dan Sahihul Jami'. Nou etidie bann hadith la enn par enn. Premie, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "من ترك الجمعة ثلاث مرات تهاونا بها." تهاونا بها. Selwi ki kit trwa Jummah, تهاونا بها. Nou pou etidie ki vedir تهاونا, me gard dan latet ki ena enn kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn azoute, تهاونا. تهاونا بها. Dan hadith ki trouv dan Musnad at-Tayalisi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "من ترك ثلاث جمع متواليات من غير عذر طبع الله على قلبه." Selwi ki kit trwa Jummah alaswiv, من غير عذر, san okenn rezon valab, san okenn exkiz valab, Allah subhanahu wa ta'ala met sele lor so leker. Dan lot hadith ki trouv dan Sahihul Jami', Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "من ترك الجمعة ثلاث مرات متواليات من غير ضرورة طبع الله على قلبه." Selwi ki kit trwa Jummah alaswiv, san okenn nesesite, Allah subhanahu wa ta'ala met sele lor so leker. Dan At-Tamhid, par Imam Ibn Abdul Barr, li mansionn enn hadith kot Abu Hurairah radiyallahu anhu dir, "من ترك الجمعة ثلاث ولاء من غير عذر طبع الله على قلبه." Selwi ki kit trwa Jummah alaswiv san okenn exkiz, san okenn rezon valab, Allah met sele lor so leker. Imam Al-Mubarakfuri, selwi ki explik Sunan At-Tirmidhi, li explike ki vedir تهاونا بها. Li dir, قال الحافظ العراقي. Enn lot gran imam ki apel Al-Hafiz Al-Iraqi, li dir, "المراد بالتهاون الترك من غير عذر." Seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir par, "من ترك ثلاث جمعة تهاونا بها، من ترك الجمعة ثلاث مرات تهاونا بها طبع الله على قلبه. Ki vedir تهاونا بها؟ من غير عذر، san okenn rezon valab, san okenn exkiz. والمراد بالطبع، e ki pe rod dir par Allah met sele lor so leker, أنه يصير قلبه قلب منافق، so leker vinn parey kouma leker enn munafiq. قال الطيني، Imam al-Mubarakfuri pe kontign explike la, li dir, At-Tini finn dir, أي إهانة. تهاونا vedir, selwi ki kit sa trwa Jum'a la, إهانة, parski pa'nn donn li so valer ki bizin. Pou bann rezon ki pa valab. Li pe travay, pares lor li. تكاسلا، إهانة. قال الشيخ عبد الحق في اللمعات، touzour Imam Mubarakfuri mem pe koze la. والظاهر أن المراد بالتهاون التكاسل وعدم الجد في أدائها. Ki pe rod dir par تهاونا؟ Lapares, e li pa'nn donn Jum'a la linportans ki bizin. Akoz sa ki li finn kit sa Jum'a la, sa dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala met sele lor so leker. لا الإهانة والاستخفاف فإنه كفر. Ni, kouma dir, dimoun la kit Jum'a parski li pa trouv Jum'a inportan li. Li pa trouv Jum'a enn kiksoz inportan dan li, dan din. Si enn dimoun, li ariv sa nivo kot li pa trouv Jum'a inportan dan din, li pa trouv Jum'a obligatwar, a se moman la, li finn fer kufr. والمراد بيانه معصية عظيمة. E seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, selwi ki kit trwa Jum'a, تهاونا بها, par lapares, san okenn rezon valab, Allah met sele lor so leker. Al-murad ki ete, al-murad, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe rod dir, seki se enn gran pese. Ki vedir, وقوله وطبع الله على قلبه، أي ختم على قلبه بمنع إيصال الخير إليه. Allah Ta'ala met sele lor so leker e Allah anpes lebien atenn sa leker la. Met sele lor leker isi, li atase avek enn kondision, selwi ki finn kit Jum'a la, par lapares, trwa Jum'a swiv par lapares, san okenn rezon valab, san okenn exkiz valab. A se moman la, Allah met sele lor so leker. Ki vedir met sele lor so leker? Eski met sele lor so leker vedir li fer kufr? Li bizin refer shahada? Non. Met sele lor so leker, se enn indikasion ki se enn pese bien grav. Allah Ta'ala sel so leker, fer leker la vinn parey kouma leker enn munafiq, lebien, dibien pa rant dan sa leker la. Al-Minawi, Imam Al-Minawi, li dir, طبع الله على قلبه أي ختم عليه وغشاه ومنعه ألطافه. Allah Ta'ala met sele lor sa leker la, Allah kouver li, Allah anpes lebien rant ladan, وجعل فيه الجهل والجفاء والقسوة. E Allah met lignorans dan sa leker la, e Allah andirsi leker la ziska ki bann rapel nepli benefik pou li. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, li dir, الذنوب إذا تكاثرت طبع على قلب صاحبها. Kan bann pese vinn boukou, Allah met sele lor leker sa dimoun ki fer boukou pese la, فكان من الغافلين, li vinn parmi bann ki dan ghaflat. كما قال بعض السلف في قوله تعالى: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون، قال: هو الذنب بعد الذنب. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Allah finn met sele lor leker sa bann dimoun la, finn blok leker sa bann dimoun la, pou bann aksion ki li finn fer, ki ete sa, قال: الذنب بعد الذنب, kan dimoun la fer pese lor pese. Donk, sa sele lor leker la, premierman, li pa kufr. Li pa kufr. Enn dimoun ki rat trwa Jum'a, li pena pou revinn lir shahada. Dezieman, li aplike pou selwi ki finn rat Jum'a, تهاونا من غير عذر. Selwi ki finn rat Jum'a san okenn exkiz valab. Eski ena exkiz pou dimoun rat Jum'a? Sheikh Ibn Baz, dan enn de so bann fatwa, li dir, من لم يحضر صلاة الجمعة مع المسلمين لعذر شرعي, selwi ki pa finn prezan namaz Jum'a avek bann mizilman, pou enn rezon ki exkizab, pou enn exkiz ki dapre sharia, من مرض, li kapav vinn malad, أو غيره, oubien bann lezot rezon, أو لأسباب أخرى, oubien bann lezot rezon, صلى ظهرا, li fer namaz Zohar. هكذا المرأة تصلي ظهرا, parey bann madam li fer namaz Zohar. هكذا المسافر وسكان البادية يصلون ظهرا كما دلت على ذلك السنة، وهو قول عامة أهل العلم, parey kouma sunna finn montre, e sa, li parol de bann mazorite bann savan. ولا عبرة بمن شذ عنهم, e nou pa pran kont bann ki finn, enn de bann ki kontradir sa parol. Donk, ena bann rezon shar'i, si dimoun la malad, oubien par exanp coronavirus, e preske tou bann savan atraver lemond, preske tou bann savan atraver lemond finn donn fatwa pou ferm masjid. Finn donn fatwa mem Jummah pa fer. Pa akoz nou konsider Jummah pa inportan, non. Pa akoz nou pe dir Jummah nepli obligatwar, non, pa akoz sa. Parski ena enn rezon shar'i, enn rezon kot prezans bann dimoun dan masjid, li kapav vinn enn mwayin pou fann sa malad la. Parey kouma prezans dimoun la dan sipermarse, parey ninport kot sa, sa. Li kapav vinn enn rezon pou maladi la fane. Alor, akoz sa ki nou pa pe dir ki al partou, partou kot to anvi ale, zis masjid pa vini, non. Nou pe dir bizin ena confinement, res dan lakaz, pa sorti. Akoz sa, pou sa rezon la ki nou dir masjid bizin ferme, pa fer jamaat dan masjid. E inshallah, petet nou kapav, dan lavenir, Allahu a'lam kan, e si ena bann konfizion ankor kontign monte, petet nou bizin fer enn program spesial zis lor la pou explik bann dimoun, pou ki sa kler dan latet bann dimoun ki nou ankor donn Jummah so linportans ki bizin, me selman akoz ena enn exkiz, ena enn rezon valab, akoz sa ki nou dir, nou dekonsey bann dimoun, nou dir bann dimoun pa vinn masjid, pa vinn fer Jummah, ni namaz an jamaat dan masjid. Alor, mo espere li kler, pena okenn shahada pou fer pou selwi ki rat trwa Jummah, e li pa koufr pou selwi ki rat trwa Jummah, me selman li enn pese bien grav pou selwi ki finn fer sa, tahawunan, san okenn exkiz, li rat Jummah, san okenn exkiz, enn exkiz ki valab dapre sharia. Pa enn dimoun pe travay, li pa gagn Jummah, li dir non, li exkizab, non. Enn maladi, enn lepidemi, e ainsi de suite. Nou koumans avek nou soura, soura Al-Ma'un. Sa soura la, ena diverzans parmi bann savan, eski se enn soura makkiya oubien enn soura madaniya? Eski se enn soura makkiya oubien enn soura madaniya? Ena enn bon parti bann savan, zot dir ki sa soura la se enn soura makkiya, e enn bon parti bann savan, zot dir non, se enn soura madaniya. E bazan lor enn ayat Quran kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "والذين هم يراءون", bann ki zot fer namaz pou montre lizie dimoun. E dan Makka, sa kiksoz la pa ti ankor arive. Sete dan Madina ki ti ena bann mounafik, bann mounafik, zot kasiet koufr dan zot leker, e zot les apersevwar ki zot bann mizilman. Zot les apersevwar ki zot bann mizilman. Alor ki arive, zot fer namaz parey kouma tou dimoun, sinpleman dan zot leker ki ete, zot pena ikhlas, sinserite pou Allah. Zot pe fer sa namaz la pou montre lizie dimoun. E ena enn lot parti bann oulama, zot dir ki trwa premie ayat dan sa soura la, أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين, se trwa ayat ki finn desann dan Makka, avan Hijra. E leres parti sa soura la, se bann ayat ki finn desann apre Hijra dan Madina. E zot mansionn sertin bann non, bann moushrik Quraysh, kom rezon ki fer sa soura la, sa trwa premie ayat la, finn revele. De tout le fason, eski soura la li enn soura makkiya oubien madaniya, seki inportan pou nou kone ki mem dan Makka, mem dan Makka, lanfaz ti mete premie lor aqida, lor formasion leker, deziem lor akhlaq, lor akhlaq, lor karakter islamik. E dan Madina, letan bann mizilman, bann muhajiroun, zot kit Makka, zot vinn Madina, zot kit tou zot rises dan Makka. Zot retrouv zot dan Madina, san manze bwar, san lakaz, ena zis avek sa linz ki vinn sorti Makka, vinn vini la, li retrouv li avek sa linz la, samem tou. Donk, dan Madina, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sirtou o komansman, li finn met boukou lanfaz lor partaz. Li finn met boukou lanfaz lor sadaqa. Li finn met boukou lanfaz lor ed enn a lot. Donk sa se bann hadith e bann ayat Quran ki ti met lanfaz sirtou o komansman, letan bann mizilman fek sorti Makka, fek vinn dan Madina. Donk sa soura la, soura Al-Ma'un, li finn revele pou fer dimoun rapel haq Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlas, salat, e haq bann dimoun, as-sadaqa, kooperasion, ede, antred enn a lot. Allah subhanahu wa ta'ala dan sa soura la, li pe montre sitiasion bann ki finn demanti al-ba'th, finn demanti ki zot pou reviv apre lamor pou rann kont avek Allah, e kouma sa kiksoz la, li inpakte lor zot bann aksion sosial. Kouma eski sa fer zot imilie, fer zot souzestim bann dimoun ki feb, e fer zot vinn avar, zot pa kontan partaze, zot pa kontan ed bann dimoun ki dan lebezwin. Nou lir enn de paragraf ki ena dan bann tafsir konsernan sa soura la. تطلع به على النفس من حقيقة باهرة لطبيعة هذه العقيدة وللخير الهائل العظيم المكنون فيها لهذه البشرية. Sa soura la, li fer aparet lor nafs enn dimoun, li montre nafs enn dimoun realite sa aqida la. Natir sa aqida la, aqida islamik, li pa enn kiksoz ki, iman, li pa enn kiksoz ki zis dan leker. Kan mo dir mo enn mizilman, kan mo dir mo ena iman, li pa kapav res zis dan mo leker, li bizin pous mwa pou fer bann aksion. وللخير الهائل العظيم. E lebien, grander lebien ki ena dan sa sharia la pou limanite. E pitie, السابغة, gran pitie, التي أرادها الله للبشر, ki Allah finn oule pou let imin, وهو يبعث إليهم بهذه الرسالة الأخيرة, e sa, se seki Allah Taala finn anvoye par sa dernie mesaz la, mesaz de Lislam. إن هذا الدين ليس دين مظاهر وطقوس. Se pa enn din ki ena zis bann pratik oubien bann rit, oubien bann ritiel. لا يغني فيه مظاهر العبادات والشعائر. Sa bann ibada ki fer, bann pratik, bann aksion ki fer, bann ritiel ki fer, si li pa, ما لم تكن صادرة عن إخلاص لله وتجرد, si li pa sorti, li pa emane depi sinserite, alor li pena okenn valer. مؤدية بسبب هذا الإخلاص إلى آثار في القلب تدفع إلى العمل الصالح، وتتمثل في سلوك تصلح به حياة الناس في هذه الأرض وترقى. E sa ikhlas la, sa ikhlas la, li vinn enn rezon, li vinn enn rezon ki ena lefe lor leker, ki pous bann dimoun, ikhlas la ena enn kalite lefe lor leker, ki pous bann dimoun pou fer bann bon aksion, e sa bann bon aksion la, ki bann bon aksion sa? Bann bon aksion ki ed bann lezot dimoun, ki amenn lebien dan lavi bann lezot dimoun. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe rapel nou drwa Allah e drwa insan, e relasion ki ena ant drwa Allah e drwa insan. E Allah pe montre nou natir sa aqida la, natir sa din la, pa enn din ki limit a bann rit, pa enn din ki limit a bann kiksoz ki vizib selman, non. Li bizin sorti depi dan leker, ena enn ikhlas, enn sinserite ki pous sa depi dan leker, e ena lefe lor nou konportman vizavi bann lezot dimoun, sirtou bann ki pli feb. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "أرأيت الذي يكذب بالدين." A, interrogasion. رأيت, le verb رأى, nou fer dan lepase, رأى vedir trouve, oubien vedir osi kone. أرأيت, eski to trouv, to finn trouv, الذي, selwi, يكذب, demanti, بالدين. بالدين isi, li kapav vedir, swa, parey kouma dan Soura Al-Fatiha, مالك يوم الدين, zour de la retribision, li kapav vedir, li pe fer referans a zour Qiyama, zour kot Allah pou rekonpanse oubien pou pini. E li kapav vedir din, setadir mod de vi islamik. أرأيت الذي يكذب بالدين, eski to trouv selwi, eski to konn konsernan selwi ki finn demanti ad-din, zour ki li pou bizin reviv apre lamor pou rann kont avek Allah subhanahu wa ta'ala? Ki ariv li sa dimoun la? Ki ariv li? Normal, ayat la premierman pe adres a Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e answit pe adres a ninport ki dimoun ki pe tann sa. Ki ariv sa dimoun ki li demanti axirat, li pa krwar dan axirat, li pa krwar ki enn zour li bizin reviv pou al rann kont avek Allah subhanahu wa ta'ala? Allah Ta'ala dir, "فذلك الذي يدع اليتيم." فذلك, sa fa la, bann mufassirin explike, me zot dir ki sa fa la inn vini isi pou montre ki sa de sifat la, sa de atribi la, li ansam sa. Ki atribi? يدع اليتيم, e seki vinn apre la, ولا يحض على طعام المسكين. ذلك اسم إشارة. Yer nou ti dir اسم إشارة, e nou ti dir yer ki هذا, li servi pou indik, pou montre enn kiksoz ki pre. Par kont, ذلك, li montre enn kiksoz ki lwin. Selman li pe montre, li pe fer sign, li pe montre. فذلك الذي. Koumsi dire, Allah subhanahu wa ta'ala pe adres a Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e pe adres a bann dimoun apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pe montre zot, ذلك الذي, sa, الذي, selwi, li apel li enn yatim. Enn orfelin. Alor, enn yatim li vilnerab. Enn yatim li feb. Enn yatim li bizin lafeksion plis, li bizin lamour plis. فذلك الذي يدع اليتيم, sa la la, sa selwi ki finn demanti zour Qiyama la, li repous enn yatim, swa li repous li dan enn fason verbal, violan, oubien mem li pous li fizikman, oubien mem li fer bann expresion lor so figir ki pe montre ki li, yatim la, li indezirab. Sirtou kan yatim la inn vini, li dan difikilte, li pe rod manze, bwar, oubien li pe rod enn kiksoz ki pou tir li dan sa difikilte la. فذلك الذي يدع اليتيم. E Abu Darda radiyallahu anhu li dir, أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل يشكو قسوة قلبه. Enn hadith ki trouv dan Tabarani. Enn dimoun finn vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E li finn vinn plengne avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konsernan so leker. So leker tro dir. Leker la dir, leker la pa mou. Leker la pa inflianse par bann ayat Quran, par bann hadith. Li pa ramoli leker la. قال: أتحب أن يلين قلبك؟ Eski to oule ki to leker vinn mou? وتدرك حاجتك, e to resi atenn seki to vinn rode la, to nesesite. ارحم اليتيم وامسح رأسه وأطعمه من طعامك يلن قلبك. Ena raham pou enn yatim. Pas lame lor so latet. Donn li manze, seki to pe manze la, donn li sa manze la. Savedir, mem nouritir ki to pe manze, donn sa yatim la mem nouritir. To leker pou ramoli e to pou gagn seki to pe rode. To bann nesesite, to pou resi gagn li. Kan? Kan to pran kont enn yatim. To montre li lafeksion, ارحم اليتيم, ena pitie pou li. وامسح رأسه, pas lame lor so latet. وأطعمه من طعامك, donn li manze, mem manze ki to pe manze, donn li. Sa pou fer to leker ramoli. Dan hadith ki trouv dan Muslim, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, كافل اليتيم أنا وهو كهاتين في الجنة، وأشار الراوي وهو مالك بن أنس بالسبابة والوسطى. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki pran sarz enn yatim, selwi ki pran sarz enn yatim, li donn li so bann nesesite, li montre, li donn li lafeksion, li donn li lamour. Li, sa, selwi ki pran sarz la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mwa avek li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa yatim la, li pou koumsa dan Jannah. Swa koumsa oubien koumsa. Parski rawi la dir, Malik ibn Anas, selwi ki pe fer sa, pe raport sa hadith la, li dir, أشار الراوي بالسبابة والوسطى. Li finn fer sign avek so sababa e so wusta, sa de ledwa la. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, selwi ki pran sarz enn yatim, mwa avek li dan Jannah pou koumsa oubien koumsa. Dayer, le de fason pe montre proksimite ki sa dimoun ki finn pran sarz enn yatim la pou ena avek kisannla? Avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le kontrer aster, dimoun repous enn yatim. Ki kiksoz ki fer enn dimoun pa pran kont enn yatim, mal azir anver li. E nou pe viv dan enn kalite lemond materyalis. Materyalis, konbien fwa, konbien ka nou tande, paran, boper oubien belmer, vedir misie madam inn separe, swa papa la inn mor, oubien papa la inn separe, madam la inn marye avek enn lot misie, sa kalite bate ki sa zanfan la gagne ziska mem, ena inn bate ziska inn touye tou. Ena inn bate ziska inn touye. Ena gagn bate, zanfan la res tromatize avi. Ena gagn sibir tou sort kalite violans, zanfan. Ki ena dan leker sa dimoun la pou li tortir enn zanfan dan sa fason la? Ki ena dan so leker? Get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir. Nou anvi res ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Jannah, e montre raham pou enn yatim. Montre raham pou enn yatim. Donn li lafeksion. Fer li retrouv dan nou seki li pe perdi avek lefe ki li perdi so papa oubien so mama. Mazinn bien, ana wa kafilul yatim ka hatayni fil jannah. Mwa e selwi ki pran sarz enn yatim pou pre kouma sa de la dan paradi. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Deziem kalite ki sa dimoun ki pa pran kont, ki pa krwar dan zour qiyama la ena, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Yahuddu vedir li insit bann dimoun, li demann bann dimoun pou, ala ta'am, pou donn nouritir bann miskin, bann dimoun pov. Ki kiksoz ki fer enn dimoun pa donn nouritir ni insit bann lezot pou donn nouritir bann dimoun pov, oubien repous enn yatim dan sa fason la, se ki dimoun la li pa pe realize ki li ena enn kont pou al rande avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa pe realize ki li ena enn kont pou li al rande avek Allah subhanahu wa ta'ala. E ki kiksoz ki fer enn dimoun vinn zenere? Ki kiksoz ki fer nou bann zenes dan sa sitiasion la, pran zot prekosion, sorti al distribie manze pou bann ki pena manze? Ki kiksoz? Parski zot kone ki zot ena enn kont pou al rande avek Allah, zot ena lespwar ki zour qiyama, sa aksion la pez lour dan balans zot bann bon aksion zour qiyama. Zot ena sa lespwar la. Me ki kiksoz ki fer enn dimoun vinn avar? Sa dimoun la, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, li pa pou demann lezot, li pa pou dir lezot, al donn miskin manze. Asterla, kouma eski li, limem li, li pou dir kas pou donn miskin manze? Ki kiksoz ki pe fer li pa donn miskin manze, ni fer lezot donn miskin manze, se ki li pa realize ki li ena enn kont pou al rande avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ghaflat la fer li devlop sa bann vilin kalite ki apel lavaris dan li. Fer anlev de li sa zoli kalite ki apel zenerozite la dan li. Sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith ki trouv dan Bukhari e Muslim, "As-sa'i ala al-armalati wal miskin." Selwi ki pran sarz, selwi ki donn nesesite bann armala, bann vev, e bann miskin, bann dimoun ki pov, kal mujahidi fi sabilillah, li gagn rekonpans koumsi dire li enn mujahid dan le chemin d'Allah. Dan lot riwaya, wa kal qaimi alladhi la yaftur, wa kas saimi alladhi la yuftir. Koumsi dire enn dimoun ki pe res dan ibadat, li pe res diboute dan namaz, li pa pe aret ditou, oubien enn dimoun ki res gard roza toultan, li pa fer iftar ditou. Rekonpans, enn dimoun ki al pran sarz, ki al pran kont bann vev e bann dimoun miskin. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fawailul lil musallin." Wail. Nou deza fer dan lepase. Wail vedir, nou pe invok maler. Maler. Al-musallin, isi, se bann al-musallin. Al-musalli, se selwi ki fer namaz. Imam At-Tahir ibn Ashur, li dir, Allah finn apel sa bann dimoun la musallin, selwi ki fer takdib avek Yawmuddin, selwi ki pa krwar dan le jour du jugement dernier, Allah inn apel li musallin, tahakkuman. Tahakkuman. Vedir, tahakkum, si nou ena pou tradir li, kiksoz ki pli pre avek li, se sarkasm. Parski bann mounafik dan Madina, enn bon parti bann savan dir ki sa ayat la, li pe fer referans a bann mounafik, zot pe fer swalat, zot vinn dan masjid, zot fer swalat, donk zot bann musalli, me selman zot pa musalli, ki fer? Zot pa pe fer namaz pou fer plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Zot pa pe fer namaz pou fer plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Me Allah finn apel zot musallin, lil musallin, at-tahakkum, enn sort de sarkastism. A sa bann la, fawailul lil musallin. Ki kiksoz finn fer zot merit wail, malgre ki Allah pe apel zot musallin, vedir bann ki pe fer namaz, ibadat ki Allah pli kontan. Me ki kiksoz ki finn fer zot merit wail? Alladhina hum an salatihim sahun. Alladhina, bann, hum, zot, عن صلاتهم, konsernan zot salat, ساهون, zot neglizan. Zot pa pran kont. Pa pran kont namaz. Ena enn parti bann mufassirin, zot dir, Allah subhanahu wa ta'ala inn dir, الذين هم عن صلاتهم. Allah pa'nn dir, الذين هم في صلاتهم. Ki diferans ena ant الذين هم في صلاتهم ساهون e الذين هم عن صلاتهم ساهون؟ الذين هم في صلاتهم ساهون, vedir dimoun la, li pran kont so namaz li. Li pou veye ki li fer namaz dan ler. Li pou veye ki li fer namaz an jamaat. Li pou veye ki li fer so wozou bien. Li fer so bann kiksoz ki li bizin fer dan namaz la. Li pou aprann konsernan namaz la. Me selman, li pena konsantrasion dan salat. في صلاتهم ساهون, dan namaz la, li pena konsantrasion. Li grav, me li pa sa grav la. Li bizin travay pou gagn konsantrasion, pou gagn khushu dan namaz. Me li inposib pou enn dimoun, depi li koumanse Allahu Akbar ziska ki li fini, res dan konsantrasion dan namaz, sa la li difisil. E sirtou dan tou namaz, enn dimoun fer sa, li difisil. Me kan Allah pe dir, الذين هم عن صلاتهم, konsernan namaz la mem an zeneral, zot ساهون, zot neglizan, zot pa vey ler namaz pou fer namaz. Zot pa pran kont kalite namaz ki zot pe fer. Zot pa fer namaz la sink fwa par zour dan ler, bann mounafik, namaz ki ti pli dir lor zot, Fajar avek Esha. Parski dimoun pa trouv zot, sa lepok la ti dan nwar. Zot pa pran kont pou fer namaz la sink fwa par zour dan ler. Zot pa desid pou aprann enn tigit ki zot pe lir dan namaz. Zot pa desid pou aprann konsernan namaz la, pou amelior zot namaz. الذين هم عن صلاتهم ساهون. Konsernan namaz la, zot neglizan. وهم يراءون. الذين هم يراءون. الذين هم يراءون. Bann ki zot يراءون, sorti di mo riya, zot fer namaz. Frer an Islam, ser an Islam, sa mem kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pli per pou nou. الشرك الخفي, shirk ki kasiet, setadir ar-riya. Ar-riya vedir nou fer enn kiksoz pou montre lizie dimoun, nou fer enn kiksoz pou gagn loner, pou gagn grander avek dimoun. Enn hadith ki montre nou danze de riya. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone ki trwa premie kategori dimoun ki Allah Taala pou ziz zot zour Qiyama. Premie, enn moujahid ki finn lager e li finn mor dan semin d'Allah. Deziem, enn dimoun ki ti ris e li depanse dan fi sabilillah. Trwaziem, enn dimoun ki ti konn lir Koran e li ti ena konesans islamik, li lir Koran e li partaz konesans. Zour Qiyama, zot pou prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah pou demann premie la, "O entel, mo finn donn twa lafors, mo finn donn twa kouraz. Ki to finn fer avek sa lafors, sa kouraz la?" Dimoun la pou dir, "Ya Rab, mo finn servi sa lafors la, mo finn lager dan to semin pou lev kalima la ilaha illallah, ziska ki mo finn mor, pou fer twa plezir." Lot la la pou apel li, "O entel, mo finn donn twa kas, ki to'nn fer avek sa?" "Ya Rab, mo finn depans sa kas la dan to semin pou fer twa plezir." Trwaziem la, "Mo finn donn twa konesans, mo finn fer twa konn lir Koran, ki to'nn fer avek sa?" "Ya Rab, mo'nn partaz to konesans, mo'nn lir Koran, mo'nn montre dimoun Koran pou fer twa plezir." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Zot pe koz manti. To finn lager pou dimoun dir to enn brav, e dimoun finn dir, we, sa to enn dimoun brav terib sa. To finn depanse pou dimoun dir to zenere." An dot mo, pou montre lizie dimoun, e dimoun finn dir, "E sa bay la, mashallah. Bien kontan depanse fi sabilillah sa." To finn lir Koran pou dimoun dir to enn qari. E sa ki lir bien sa. E dimoun finn dir. Lintansion. Si enn dimoun li, li pe depanse, pa pou fer plezir dimoun, non, pou fer plezir Allah. Me dimoun pe koze, sa enn lot zafer. Sa trwa la, enn la finn lager dan semin Allah, pa akoz Allah, non, me pou dimoun dir, sa ki enn brav sa. Lot la la finn depanse dan fi sabilillah, pa pou fer plezir Allah, non, me pou dimoun dir, sa enn zenere sa, pou montre lizie dimoun. Trwaziem la, li finn ansegn Koran, li finn ansegn din, pa pou fer plezir Allah, non, pou dimoun koze, e sa, mashallah, to tann li koze extra sa. Bel konesans sa, gran qari sa. Allah subhanahu wa ta'ala donn lord bann anz pou trenn zot par zot figir, pou zet zot dan dife lanfer. Tou sa ibadat la, tou sa zefor la, dan vid. Dan vid. So plas dan lanfer, dan ki fason? Trenn par so figir e zet li dan dife lanfer. Donk, nou bizin, lalit pou gagn ikhlas, pou gagn sinserite dan leker, se enn lalit perpetiel, sa. Nou bizin ikhlas avan nou fer enn bon aksion. Nou bizin ikhlas pandan ki nou fer sa bon aksion la, e nou bizin ikhlas apre ki nou finn fer sa aksion la. Enn dimoun kapav, dan moman ki li pe fer aksion la, li ena ikhlas. Letan li pe fer, avan li koumanse, li ena ikhlas. Kan li pe fer, li ena ikhlas. Kan li fini fer, li al montre dimoun, li al rakonte so aksion barbad. So aksion dan dilo. Donk, frer an Islam, ser an Islam, li inportan ki nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua pou ki nou ena ikhlas dan nou bann aksion ki nou pe fer, dan nou bann ibadat ki nou pe fer. Get sa bann dimoun la, namaz, zot pe fer namaz, me selman Allah Ta'ala dir, "ويل للمصلين." Kifer? Enn de bann rezon, الذين zot fer namaz pou montre lizie dimoun. Bann ki fer namaz, zot montre li pou montre lizie dimoun. E lot kalite ki sa bann dimoun la ena ankor, ويمنعون الماعون. يمنعون vedir zot anpese, zot pa partaze, zot anpes lezot dimoun gagn الماعون. Ki vedir maoun? Maoun, premierman, vedir mal, rises. Maoun vedir كل ما يستعان به على عمل البيت. Bann kiksoz ki enn dimoun servi dan lakaz, bann resipian. Bann, sipa balie, mop, bann kiksoz ki dimoun servi pou met lord dan lakaz, ki enn dimoun normalman servi dan lakaz. Maoun vedir كل ما فيه منفعة, ninport ki kiksoz ki ena dibien ladan. Maoun vedir osi الصدقة والزكاة. ويمنعون الماعون vedir, premierman, so vwazin vinn get li, dir li, "To kapav pret mwa to lapel," par exanp. Non, pa pou kapav. Normal, Sheikh Uthaymin dir, ena de fason, enn dimoun kan li pa donn bann lezot dimoun so bann lefe personel, ena enn parti ladan ki li gagn pese, enn parti li pa gagn pese, me selman li pe priv limem de enn rekonpans enorm. Kan li gagn pese, kan dimoun la pe bien bizin sa kiksoz la. Kan dimoun la pe bien bizin sa kiksoz la. E la, enn kiksoz ki inportan pou nou kone, kan nou al pran enn zafer prete avek dimoun, nou bizin veye ki nou prezerv sa kiksoz la. Enn dimoun, li kapav, enn zouti ki li abitie servi, li pret nou. Li abitie servi sa, sa koumsa kan nou pa retourne, nou dan difikilte. Donk nou bizin pran kont, pa fer fou pa mal, pa fer neglizan avek kiksoz dimoun, nou pran kont kiksoz la, nou pa abim li, e nou retourn li kan nou fini servi. E non pa, nou pret enn dimoun, li pret nou enn marto, par exanp, apre 2 mwa, li mem bliye sipa li pret nou marto la, nou mem bliye sipa nou pran marto prete avek li. Sa la, li pa bon. Donk, al-maoun vedir bann kiksoz ki benefisie dimoun. Li kapav enn kiksoz materyel, li kapav osi enn servis. Li kapav osi enn servis. Donk, dimoun la, li vinn egois, li. Sa dimoun ki يكذب بالدين la, li vinn egois. Zis pou li, zis pou mwa, pou mwa, pou mwa. To bizin, non, mo pa pou donn twa, pou mwa sa. Mo pa pou ed twa, mo pa pou donn twa. E lot signifikasion ankor, li pa donn sadaqa, li pa donn zakat bann dimoun ki bizin. Donk, enn dimoun ki ena sa bann kalite la dan li, ki kiksoz ki fer li gagn sa bann kalite la, parski li pa krwar dan zour di zizman dernie. E anmemtan, se enn avertisman ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn bann mizilman. O mousalman, li pa form parti iman, sa bann kiksoz la. Enn dimoun ki ena sa bann kiksoz la dan li, se enn prev, enn indikasion ki so iman malad, ki so iman feb. Li bizin al netway sa iman la avan ki tro tar. Parski iman, din, li pa zis enn seri bann krwayans ki nou krwar, oubien enn seri bann rit, bann ritiel ki nou krwar, non. Din fer nou krwar e li fer nou azir dan enn fason ki nou benefisie lezot. E la, li bon nou fer resortir ki ena de kalite ibada. Enn kalite ibada ki so benefis repoz lor selwi ki pe fer li selman. E enn lot kalite ibada, so benefis li fann avek lezot dimoun. E enn mizilman, li bizin trouv labalans ant le de. Enn mizilman, Li bizin trouv balans ant le de. Vedir li bizin fer sa bann ibada ki so benefis vinn zis lor li. Par exanp, enn dimoun gard roza, enn dimoun fer namaz nafil, li bizin fer sa bann kiksoz, e li bizin ena so kota ki li fer. E answit, bann ibada ki benefisie lezot. Par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "لأن أمشي مع أخي في حاجته خير لي، أحب إلي من أن أعتكف في مسجدي هذا شهرا." Mo mars avek mo frer dan so bezwin. Vedir, mo al ed mo frer, mo rann li servis, mo donn li kiksoz ki li bizin, mo pli kontan fer sa ki res i'tikaf dan mo masjid, Masjid Nabawi, pandan enn mwa. Me malgre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou le lane ti pe res i'tikaf pandan 10 zour. Vedir, enn dimoun bizin trouv sa balans la. E iman, li pa kapav fer enn dimoun vinn zis egois, li get zis pou li, non. Iman bizin fer enn dimoun vinn enn eleman profitab dan lasosiete. Iman bizin fer enn dimoun ed lezot, fer bann ibadat ki so benefis pou vinn lor lapersonn e lor bann dimoun ki alantour de li. Donk, frer an Islam, ser an Islam, nou dimann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou benefisie avek seki nou pe partaze, seki nou pe ekoute. E avan nou termine, enn dernie lanons. Dan sa bann zour de lockdown la, de konfinnman, pena lekol, pena madrasa. Me ledikasion islamik bizin kontigne pou nou tou, mem pou nou bann zanfan. Alor, nou finn met sir pie enn platform madrasa online. Dan premie tan, e li pou konsern sertin madrasa selman. Kouma nou konn tre bien, nou ustad, Ustad Parvez Kariman, rahimahullah, li ti ena enn seri bann madrasa ki sou so kontrol. E li ti pe fer bann inspeksion, li ti pe donn zot silabus, e ainsi de suite. Li ti ekrir liv pou zot. Donk, ti ena enn kinzenn ou enn vintenn de madrasa ki ti sou so kontrol. Answit, par laswit, nou ustad Farouk Auliya, ki Allah prezerv li e protez li, li ki ti okip sa travay la. Me par laswit, Ustad Parvez finn mor e Ustad Farouk, li, si so lasante, so laz pa permet li pou kontign sa travay la. Me ena enn lekip bann zenn ki pran relev. Alor, ena sertin bann madrasa, depi gagn anviron enn de semenn par la, nou met an plas enn sistem pou ki sa bann madrasa la vinn online. Ena enn seri bann madrasa ki konserne par sa, e sa nou fini adres, nou fini fer reynion online avek zot moudir, e nou fini fer reynion online avek zot bann profeser. Me le problem, se kwa? Tou bann informasion bann zelev dan madrasa, e madrasa ferme, lockdown. Donk, nou fer enn apel a bann paran ki zot zanfan al madrasa Al Mizan, Quran House Port-Louis, Lari Adore, Masjid As-Salam, Madrasa Rabita, Lari Popin Desi. Donk, nou fer enn apel a sa bann paran la, sa kat madrasa la presizeman, e bann lezot madrasa ankor, ena madrasa Al Wadi, Masjid Al Wadi. Donk, nou pou tir enn lot kominike ankor pou fer zot kone ki bann madrasa ki konserne par sa. Donk, nou fer enn apel a bann paran ki zot zanfan al sa bann madrasa la, pou rant lor website madrassah.mu, madrassah.mu. Zot anrezistre zot zanfan dan sa bann madrasa la. Nou pou ena bann klas online ki pou koumanse insesaman, petet dan sa lasemenn ki pe vini la. Nou pou fer bann tes avan avek bann zanfan, biensir. Nou pou ena enn reynion avek bann paran online. Donk, zot rant dan sa website la. Bann zanfan ki pa vinn dan sa bann madrasa la, zot si nou fer bann previzion pou zot, pou zot fer, zot gagn zot madrasa online, me biensir nou pou swiv silabus ki Bhai Parvez Kariman, Ustad Parvez Kariman, rahimahullah, finn prepare. Zot si parey, zot rant lor website la, ena madrassah.mu, ena bann indikasion pou zot bizin anrezistre zot. Me prioriterman, nou pe fer pou sa kat, sink madrasa ki nou finn mansione la, e ena enn de madrasa ankor ki lor lalis, bann moudir deza pou kone, nou pou kominik zot ankor sa bann lezot madrasa la. Nou dimann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li gid nou pou kontign aprann so din, ki Allah subhanahu wa ta'ala met barakat dan bann travay ki nou pe fer, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou benefisie avek seki nou pe partaze, nou pe aprann, e ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou e gid nou pou konpran sa din la, kouma so Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, san ki nou azout nanye oubien nou retir nanye. جزاكم الله خيرا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.